Shalom, apa kabarnya hari ini? Tentunya bersama Tuhan Yesus kita semuanya dalam keadaan sangat luar biasa. Kami jemaat pelayan GBKP Cengkareng mengucapkan selamat hari Minggu untuk kita semuanya dan mengucapkan selamat mengikuti ibadah pada hari ini. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara dalam Yesus Kristus, kami juga mengucapkan selamat datang dan selamat bergabung untuk jemaat terkasih kami, GBKP Runggun Tanjung Priuk dan GBKP Runggun Tugu. Saudara-saudari yang terkasih, hari ini, minggu ini dinamai Minggu Merdang ataupun Minggu Menabur Benih. Betapa hebat dan luar biasanya Tuhan kita, di mana setiap benih yang kita tabur, setiap usaha, pekerjaan yang kita lakukan, Tuhan selalu memberkati kita semuanya. Sehingga saat ini kita boleh hidup dengan berkat-Nya yang dicurahkan-Nya bagi kehidupan kita. Oleh karena itu, mari kita puji Tuhan, kita angkat pujian, tabur waktu pagi, tabur benih kasih, kita akan bersuka, bawa berkasnya, sambil kita bertepuk tangan. Tabur waktu pagi, tabur benih kasih, tabur waktu siang, terus sampai senja. Nantikan tuaian pada musim panen, kita akan bersuka bawa berkasnya. Di terik sang surya, di gelap bayang awan, kita pun menabur, riang bekerja. Nanti panen tiba, tugas akan usai, kita akan bersuka, bawa berkasnya, bawa berkasnya, masuk lumbungnya, kita akan bersuka, bawa berkasnya, bawa berkasnya, masuk lumbungnya, kita akan bersuka, bawa berkasnya. Maju walau sukar, tabur bagi Tuhan, biar jiwa raga susah dan lelah. Sampai akhir nanti kita disambut-Nya, kita akan bersuka, bawa berkasnya, bawa berkasnya, masuk lumbungnya, kita akan bersuka, bawa berkasnya, bawa berkasnya, masuk lumbungnya, kita akan bersuka, bawa berkasnya, bawa berkasnya, masuk lumbungnya, kita akan bersuka, bawa berkasnya, bawa berkasnya, masuk lumbungnya, kita akan bersuka, bawa berkasnya. Saudara yang dikasihi Tuhan, dalam perjalanan hidup, terkadang rasanya manis, terkadang rasanya pahit. Tapi pemazmur berkata, orang yang berjalan maju dengan menangis sambil menabur benih, pasti pulang dengan sorak-sorai sambil membawa berkas-berkasnya. Mari kita angkat pujian, penabur benih. Berbahagialah yang menabur dengan tangis, karena ia akan menuai dengan sorak-sorai. terkadang terasa pahit. Berbahagialah kau yang bertahan hingga sampai akhirnya. Tuhan akan memberi kehidupan kekal. Berbahagialah yang menabur dengan tangis, ia akan menuai, menuai dengan sorak-sorai. Berbahagialah yang menabur dengan air mata, pasti ia akan pulang dengan bersorak-sorai, membawa berkas-berkasnya. Kehidupan umat yang percaya ibarat penabur benih yang menantikan tuaian hingga tiba waktunya. Berbahagialah kau yang bertahan hingga sampai akhirnya. Tuhan pasti memberi kehidupan kekal. Berbahagialah yang menabur dengan tangis, ia akan menuai, menuai dengan sorak-sorai. Berbahagialah yang menabur dengan air mata, pasti ia akan pulang dengan bersorak-sorai, membawa berkas-berkasnya. Pasti ia akan pulang dengan bersorak-sorai, membawa berkas-berkasnya. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sibengketi momo ras kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, salam sejahtera, salam sehat man banta kerina. Puji Tuhan, mulihi kita jumpa i bas kebaktin live streaming radu ras telu runggun, e me kap GBKP Cengkareng, GBKP Tugu, GBKP Tanjung Priuk. Alu dem pengataken bujur man Tuhan. I bas mbenaken kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Majelis Runggun GBKP Cengkareng mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat atas persembahan-persembahan, subuk persembahan persepuluhen, persembahan ucapan syukur, bage pe persembahan janji iman. Isehken kami bujur man kam si enggo nehkenca sada persada. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutna, sinin i bas nomor urutan 2, kebaktin kerja rani GBKP Cengkareng ilakoken i bas minggu kedua bulan Agustus 2021. E maka Majelis Runggun mpersingeti kita gelah ersikap nehken persembahan kerja rani si mehulina man Tuhan. Nomor urut 3, pengumumen si peduaken. Kebaktin pemberkatan perkawinan saudara tah saudari terkasih kita yang bernama Rizky Jopanta Gerneng, anak senina tah turangta Naras Johannes Tarigan Gerneng, ras Diaken Jumiana beru Sitepu, dan Iren Belinda beru Surbakti, enda anggota Jemaat GBKP Payung. Akan dilaksanakan pada hari Rabu, 30 Juni 2021, persiapan dan pemberkatan pemasu-masun dilaksanakan di GBKP Payung. Radu ras kita kerina jemaat notokenca, gelah perdalinen pemasu-masun bage pe ras kerja adat anak tah pe turang seninanta enda banci erdalan alu mehuli. Selanjutna berita diakoni. Kebaktin ngapuli nehken kata pergegeh man keluarga kekelengenta, sada, keluarga Jepri Pinem, enda anggota PJJ Roma, si peduaken keluarga kita ras megiken Guru Singa, enda anggota PJJ Jerusalem. Enda ilakoken i bas wari Senin tanggal 28 Juni 2021 secara virtual Zoom, ibenaken pukul 19 WIB. Iarapken man banta kerina jemaat GBKP Cengkareng banci ikut i bas ngapuli si ilakoken i bas tanggal 28 Juni 2021 enda secara virtual Zoom. Selanjutna berita sakit. Kekelengenta si irawat i rumah sakit ntah pe isoman, sada, Ronald Surbakti, enda Permata Kolose, irawat i Rumah Sakit Omni Pekayon, Bekasi, ruangan Yasmin. Si peduaken kekelengenta Kristianto Ginting, enda sektor Efesus, irawat i Rumah Sakit Citra, Jalan Raya Harapan Indah. Peteluken, senina tah turangta Bapa Elmo Sembiring, enda sektor Roma, irawat i Rumah Sakit Hermina Tangerang. Si peempatken, senina tah turangta Nande Erna Kaloko, tah pe Karogres, sektor Kolose, irawat isoman i rumah. Si pelimaken Aninda beru Sembiring tah pe anak turang seninanta Pertua Milikta Jaya Sembiring, sektor Kolose, irawat isoman i rumah. E maka sitotoken gelah kekelengenta enda kerina lampas pulih i bas sakitna nari. Tuhan si masu-masu. Janah si peteluken, kekelengenta si paksana i bas pemulihen kesehatan ras irawat i rumah sebagai berikut. Sada, Ceprin Rosalina beru Ginting, anak senina turangta Pintaras Ginting. Si peduaken Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, enda sektor Pilipi. Si peteluken senina tah turangta Sambat Surbakti. sektor Tesalonika. Mari ras-ras kita topang bas doa gelah kerina proses perawaten ras pemulihen kesehatan kekelengenta enda erdalan alu mehuli ras lampas sehat. I jenda kerna perpulungen jabu-jabu. Enda banci siperdiateken bas wartanta, jadwal perpulungen jabu-jabunta, subuk tuan rumah, bage pe ras pembimbing, bage pe ras waktuna, enda banci sinen i bas periode 27 Juni seh 3 Juli 2021. Banci siperdiateken masing-masing, janah siikuti kerina perpulungen jabu-jabu enda sesuai bagi sektorta masing-masing. Bage pe kebaktian PA Moria ras PA Mamre, i jenda enggo tertulis, mari siperdiateken masing-masing jadwal perpulungen kebaktian Moria bage pe kebaktian PA Mamre. Iarapken man kerina Moria bage pe Mamre banci mengikuti PA enda secara Zoom. Runggun gereja ngataken selamat ulang tahun man kam kerina, senina turang kami si la sebutken kami gelarndu sada persada, si ngerayaken ulang tahun pertambahan umur i bas periode 27 Juni seh 3 Juli, bage ka pe si ngerayaken ulang tahun pernikahan, periode 27 Juni seh 3 Juli, enda Tuhan si masu-masu i bas pertambahna umur bage pe ras umur pernikahan. Enda momo i bas GBKP Cengkareng, janah selanjutna mari siperdiateken bas layar kerna momo arah runggun GBKP Tugu. Ya, selanjutna banci siperdiateken momo arah GBKP Runggun Tanjung Priuk. Sibarem momo man banta kerina, subuk momo arah GBKP Cengkareng, Runggun Tugu, bage pe ras Runggun Tanjung Priuk. Gundari mari siterusken. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mbabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami, ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina, ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Asa bancina man kerina perpulungen, mari radu ras kita tedis, janah sipuji Tuhan rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 260, bait 1 ras peduaken. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sipesikap pusuh ukurta bengket kita ku bas kebaktinta. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Idatndu kai atendu ipanndu, erkiteken si e ngataken bujur me kam man Tuhan Dibatandu, kerna taneh si mehumur si iberekenNa man bandu. Ulangen 8 ayat 10. Tupung kita tedis denga sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 338, siendeken ayat 1 ras ayat si peteluken. Kam kusembah ulu tua, ajar aku megelah, la nurihin pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu jujurkenndu man bangku. Teguh pagu la terudu, kuasa ras muliandu. Pasu-pasu Surga nari kugejap tiap wari. Kepentaren berekenndu, nehken sura-surandu. Pakekenndu la min aku jadi persuruhenndu. Jenda aku, suruh aku, nehken kekelengenndu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, banci kam kundul kerina. Seh kita ku bas responsoria pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta. E me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina, guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada sura-surana si mbelin, mena itepana kerina si nasa. Malem ate kami, nggeluh i bas sura-surandu, o Tuhan, terpujilah gelarndu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemerendu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin man banta, alu rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 334, siendeken ayat 1 ras ayat si peduaken. Bage tetaplah bulat ukurta, geluhta pe lalap min erguna. Lagu langkah pe la sia-sia, gelar Tuhan la ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula bal min pera. Kune ria ukur kita jumpa, nakan bujur ula kal lupa. Perpulungen si nikelengi Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Padan Dibata man banta si setia ngikutken perentahNa. Senina ras turang, mari sialoken padan Dibata si mereken kerina keperlunta. Tuhan kap si mada doni ras isina kerina, Tuhan kap si mada pertibi ras si nggeluh i je. Amin. Sipuji ka Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 373, siendeken ayat 1 ras ayat si peduaken. O Tuhan, Kam si nemani aku, kukataken lalap bujur bandu, gegeh kuasandu benteng geluhku, dame ban keleng atendu, ras ngaloken pasu-pasundu. O Tuhan, mbelin kal kuasandu, berendu denga tetap gegeh bangku. Geluhku i bas keleng atendu, tetap meteneng tendingku, ras ngaloken pasu-pasundu. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, banci kam kundul kerina. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas padan si mbaru nari, Markus pasal 4 ayat 1 seh ayat 9. Bagenda nina Dibata man banta kerina. Ngajar ka Yesus mulihi i tepi Dano Galilea, perbahan teremna jelma reh, e maka inangkihna sada perahu si lit i je ngadi-ngadi. I bas perahu ndai me Yesus kundul janah ngajar, kalak si nterem tedis i tepi dano. Melala pengajaren iajarkenNa man ndai alu perumpaman, nina i bas pengajarenNa, "Begikenlah! Lit me sekalak perjuma lawes ku juma ngambur benih. Sanga ia ngambur benih deba ndabuh ku dalan, e maka reh perik-perik manganisa seh keri. Deba ka ndabuh ku taneh si erbatu-batu. Perbahan la mbages tanehna, e maka pedas turah benih ndai. Tapi kenca iparpari las matawari, minter melus dingen kerah, sebab la mbages uratna. Lit ka ndabuh kempak peren duri. Peren duri ndai pe pedas perturahna, janah iasakna benih si enggo turah e seh maka la banci erbuah. Tapi deba ndabuh ku taneh si mehumur, mejile perturahna, janah erbuah pe. Lit deba buahna 30 kali lipat, deba 60, janah lit ka pe 100 kali lipat. E maka idungi Jesus pengajarenna nina, "Begikenlah adi lit kin cupingndu." Seh jenda kata Dibata. Ketuahen me kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, mari ras kita ertoto sipindo gegeh man Tuhan, i bas kita ndengkehken kata Tuhan, ertoto kita. I bas kami ndalani masa-masa kegeluhen kami, i bas masa pandemi enda Tuhan, idah kami tetap keleng ateNdu si erdahin. Aminna pe situasi ras kondisi kami paksa gundari, banci erbahan kami merasa kuatir, erbahan kami mbiar. Tapi tek kami, Tuhan, Kam tetap njagai kami, Kam tetap si mpermakani kami kerina anak-anakNdu. E maka Tuhan, i bas ibadah kami pe wari enda, enggo ipuji kami Kam, ipebelinken kami gelarNdu arah puji-pujin kami. E maka seh paksana ate kami anak-anakNdu ndengkehken kataNdu. E maka mari Tuhan Kam si nampati kami, Kam si ngajari kami, sebab iangkai kami ras ieteh kami, kerina kami si pulung, baik anak-anakNdu si sebagian i bas rumahNdu enda, bage pe i bas rumah kami masing-masing, i tengah runggun kami Cengkareng enda, runggun Tugu, bage pe runggun Tanjung Priuk. Terbatas pemahamen kami kerna kataNdu. E maka kuasa KesahNdu si Badialah si mpesikap pusuh ras ukur kami, si mbereken pengertin ras pengangkan kerna kataNdu. AnakNdu Tuhan si pakeNdu wari enda, i bas peseh kataNdu kami pe anakNdu si seh kal terbatasna, ras la metunggung pe kami Tuhan. I bas kerina keterbatasen ras kinilatunggungen kami erlebuh kami ku Kam. Mari Kesah Si Badia Kamlah si ngerana, pakeken kami enda anakNdu hanya sebatas alatNdu. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap kerina. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu enda, ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah nari, i bas Kitab Masmur, Masmur 65, ibenaken kari ayat 10 seh ku bas ayatna si pe-14-ken, bagenda nina Kata Tuhan man banta. IberekenNdu udan dingen ipekena-kenandu taneh enda. IbahanNdu maka mehumur ia gelah mbue asilna. Baluren lau idemindu alu lau, maka mbuah ulih juma kerina. Taneh si enggo itenggalai, inengnengindu alu lau, dingen gulbakna litap ibahanndu. Alu udan megabur ibahanndu taneh e, janah sinuan si mbaru ertunas ipebelin-belinndu. Perbahan liasndu Ipasu-pasundu sinuan-sinuan. Ku ja pe kam lawes, i je pangan riba-iba. Mbal-mbal dem alu asuh-asuhen, uruk-uruk ermetikken keriahen, reben-reben iuisi alu biri-biri, berneh-berneh tempa-tempa icabini salu page si megersing. Kerina ersurak dingen rende perban riahna. Seh i jenda Kata Tuhan si jadi bahan renungenta i bas minggu enda. Senina ras turang, perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, man kam kerina ngawan perpulungen kami, baik kita si gereja, si kita i rumah, i bas runggun GBKP Cengkareng, Tanjung Priuk, bage pe Tugu, isehken kami mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan, iberekenNa kesempaten kita tetap banci pulung, pebelinken muji gelarNa, aminna pe tetap denga kita beribadah secara virtual. Perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta, minggu enda kita ercakap kerna Minggu Merdang. Ya, merdang enda merupaken salah sada kegiaten si ilakoken kerina manusia. Ya, adi konteks nats enda merdang secara nuan-nuan. Tetapi adi i bas masa si gundari, labo hanya alu nuan-nuan kita merdang. Tetapi deba merdangken benih i bas kantor, deba merdangken benih i bas usaha, deba merdangken benih i bas dahin-dahin si jadi, terlebih i bas masa-masa pandemi enda. Melala kalak gundari ngerdangken benih alu memakeken teknologi si lit. Enda situasi si jadi si idah kita. Enggo ndai si oge Kata Dibata. Kata Dibata enda adi sinen judul perikopna, ya, adi sinen judul perikopna i bas bahasa Karo, enda kap kami sada hal si sangat menarik. I ja judul perikopna e me puji-pujin ras pengataken bujur. I ja pemasmur paksa si e, adi siidah arah bagin nats enda, ayat 1 ras ayat 2, i ja iungkapkenna pujin pengataken bujurna man Tuhan. Tentu lit penungkunen man banta. Karena ketika orang memuji, ketika seseorang itu mengatakan engkau bagus, berarti ada sesuatu yang dilakukan. Ada tindakan yang dilakukan oleh orang yang kita puji itu. Pemasmur pe ngidah si enda, bahwa lit hal-hal si luar biasa akap kami, hal-hal si mbelin si ibahan Dibata man bangsa pilihenNa, bangsa Israel i bas paksa si e. Ras enda ituriken penulis Masmur enda. E maka adi sinen secara utuh Masmur enda lit 14 ayat, i jenda siidah banci sibagi piga-piga hal i bas Masmur enda. Ayat 1 ras ayat 2 seh ku bas ayat 3, i je siidah bagaimana pemasmur memuji dan memuliakan Tuhan. Dung e ayat 3 seh ku bas ayat 14, ini alasan. Enda alasan engkai maka pemasmur muji Dibata. Lit je piga-piga hal akap kami perbahanen Dibata si mbelin. Si pertama, Dibata memelihara manusia si perdosa alu ngapusken dosana. Ya, jadi Tuhan tidak menghukum orang yang berdosa itu. Tetapi Tuhan memberikan kesempatan yang baru. Tuhan memberikan bibit si mbaru man kalak si perdosa ndai, gelah banci mulihi nggeluh bagi sura-sura Dibata. Dung e selanjutna, i jenda pe siidah uga Tuhan, ya, menata doni enda alu mehuli. Enda banci sisaksiken i bas kitab Kejadin, i ja Dibata njadiken langit ras doni. Kerina doni enda ijadiken Tuhan alu mehuli ras saling sikawiten, saling berkaitan satu dengan yang lain. Ya, enda i je. E maka bagin khotbahta, bagin si peteluken, Uga Dibata ncukupi keperlun, kegeluhen manusia. Secara khusus i jenda idah pemasmur uga Tuhan erdahin. Ya, uga Tuhan erdahin. Mungkin siakap hal biasa adi kita tading i Indonesia enda dengan dua musim, musim hujan dan musim kemarau. Ras adi sinen marenda, ratur denga cuaca enda, 6 bulan kemarau, 6 bulan hujan. Ya. Ras i jenda la mesera ndarami lau. E maka bahkan adi nuan-nuan atendu, katawari pe banci adi bas negaranta enda. Sebab lau tersedia rusur. Tentu enda beda ras situasi kondisi tanah Jazirah Arab, termasuk si iani bangsa Israel. Yang sebagian besar adalah padang gurun. Sebagian besar itu sangat sulit mencari air. Ya, kami ndai sanga ersikap bahan enda, inen kami geografis, karena geografis itu menentukan, sangat menentukan cuaca dan juga apa yang bisa dikerjakan. Geografis letak taneh bangsa Israel jelas, baca kami ndai, lit sada padang pasir. Padang pasir enda Negev, daerah Israel Selatan. Luasnya itu 55% dari seluruh wilayah Israel. Kuakap banci sibayangken. I ja lebih luas padang gurun, padang pasir daripada taneh si banci isuani. Ras adi si e rukur kita, piga persen nari nge taneh si banci isuani. Dan jelas, dampak padang gurun itu menyebabkan cuaca ekstrim, menyebabkan panas yang luar biasa, menyebabkan mesukah terjadi kekeringan. E maka, secara logika manusia, adi jah kita nuan-nuan, enda rukur nge kita. Ya, kita pasti berpikir, bisa gagal, bisa tidak berhasil karena kekurangan air. Tapi la e si jadi perpulungen si nikelengi Yesus Kristus Tuhanta. Pemasmur nulisken, uga Dibata memelihara bangsa Israel, termasuk pemasmur, gelah banci kebutuhen pokokna tercukupi. Taneh si kering enda ndai, taneh yang banyak padang gurun, itu bisa diobah dan itu bisa dibuat subur dengan satu syarat, adanya air. Nah, enda kap kami i jenda iajari. E maka nina ndai ayat 10, ikataken i jenda, jelas kal, iberekenndu udan dingen ipekena-kenandu taneh e. Iberekenndu udan, ipekena-kenandu taneh e. Enda sada hal si luar biasa. Uga kin kondisi taneh e maka harus ipekena-kena? Karena taneh e kerah. Taneh e la banci turah kai pe je. Iya. Itu situasi. Jadi situasi yang kering itu tidak bisa menyebabkan, walau pe uga hebatna teknologindu, uga pe hebatna bibit si suanndu, uga pe canggihna usahandu, kalau tidak ada air, kam tidak akan bisa melakukan pertanian. Ipesusur Tuhan udan. Air itu mengobah, ya. Lau e mengobah taneh si kerah ndai jadi taneh si mehumur, indah kal Masmur enda ndai. Adi basa Karo nina gulbak. Ya, adi si nuan-nuan kalak si ku juma, eng maka tehsa gulbak e. Adi kita gundari danci nge lau siangkai kai gulbak. Danci kang kari siakap pangan, masa-masa gundari e, kai e gulbak ne, pangan nge nina, sebab mirip-mirip ka gelarna ras Korea, ma bage. Gulbak nina enda taneh si bekas icangkul. Adi kerah, encangkul taneh enda pe mesera. Akap kami kam orang tua kami si merenda pernah nuan-nuan ersabah, angkandu e. Adi kerah taneh e, encangkulsa pe mesera. Tapi adi lit launa, mesukah encangkulsa, sebab mendate ia. E maka kai je iban Tuhan, iberekenNa lau. Lau ah ndai erbanca taneh enda jadi mehumur, sebab i bas lau enda pe erbahan lau, taneh si kerah, mehumur, ada kehidupan. Sebab i bas taneh e, adi taneh kerah, la lit je kegeluhen. E maka siangka taneh kerah, kai, cacing pe la lit bas. Ma cacing pe la lit bas taneh kerah. Tapi nca lit lau ndai, berubah taneh ndai, e maka cacing pe nggeluh. Sebab nuan-nuan enda labo sekedar perlu taneh si mehuli, tapi butuh juga cacing yang menyuburkan tanah. Lau ndai je erbanca kerina enda lit kegeluhen. E maka isuan kalak enda bibit. Dunge kai terjadi? I je pe Dibata erdahin. Luar biasa. E maka Alkitab ngatakenca sungguh amat baik. Ise kapndu manusia ngasup erbahan sada jadi 100? La lit. Adi kalak si nuan-nuan bibit jagungna sada, ma sada nge bibit jagungna. Itanem, dia terjadi pelipatgandaan yang luar biasa. E maka nina ndai i jenda, tambah i bas ogenta ndai jadi 30, jadi 60, jadi 100. Itu yang dilakukan. Itu hasil karya Tuhan. Manusia langa pernah kuidah bage. Adi nggoreng galuh kam, maka banci melala untungna, sada sisir bandu jadi 40, bage nge. Langa adi sada sisir, tetap denga sada sisir. Labo banci sada sisir jadi sada tandan. Tapi Tuhan mampu mengubah satu tandan, satu biji jadi satu bongkol. Ma bage ia. Tuhan ngasup ngubah satu pisang itu menjadi sada tandan. Jadi enda si idah, em bekas pasu-pasu Tuhan. Jadi luar biasa. Bahkan i je si idah, lebih dauh Mazmur ngidah, ketika Tuhan bertindak, ketika Tuhan hadir, ketika Tuhan melakukan pemeliharaan, maka kerina banci berhasil. Enda penutup ndai bas ayat 10, ayat 14, "Ku ja pe kam lawes, i je riba-iba pangan." Ke mana berkat Tuhan itu diantar? E maka adi sibacandu Mazmur 133 akap kami, malik Mazmur 133. Berkat hujan itu bagaikan tirus hujan. Nina ma bage, bagaikan tirus hujan yang mengairi dari gunung yang lebih tinggi di Israel sampai ke gunung yang paling rendah. Dan ke mana berkat itu diberikan, di situ ada kehidupan. E maka i ja lit lau si ibereken Dibata e, i je lit kehidupan. Jadi, i bas minggu enda, minggu merdang enda, kita ingetken mulihi. Si pertama perpulungen, kai ate kami ngatakenca, mungkin gundari masa-masa pandemi enda, labo kerina kita berhasil. Tapi lit nge kam si sange biasa-biasa penghasilenndu, tapi karna pandemi enda, itutusindu dahinndu, bahkan erlipat-lipat ganda bereken Dibata pemere man bandu. Malik nge bage. Ya. Sisi si deban, lit ka nge enda si mungkin la ka jumpa pencarinna. Bahkan marenda ia sikap, gundari lanai. Situasi. Tapi ate kami ngatakenca si pertama, man kam kerina si berhasil, kerina enda si erbahanca Dibata. Harus ikatakenndu, ras iungkapkenndu. Ungkapen pemazmur, sebab e alasen pemazmur ndai muji Tuhan. Dia melihat bagaimana berkat Tuhan itu bekerja dari pertanian yang dilakukan oleh bangsa Israel. Labo dibata-dibata si deban, si lit i sekeliling Israel, si erbanca ia maka berhasil. Jadi maka itulisken pemazmur enda sada hal si penting, ate kami ngatakenca, bahwa Tuhan yang disembah oleh Daud dan nenek moyangnya lah yang membuat dia berhasil itu. Bukan Tuhan yang disembah di Mesir, bukan Tuhan yang disembah di Kanaan, dan bukan Tuhan yang ada di sekitar bangsa-bangsa sekitarnya. Tapi Tuhan yang memberikan mereka buat bisa berhasil adalah Tuhan yang disembah oleh Daud. Sebab megati bas kegeluhen enda, megati rusur kita banci selepak, salah. Lain si nampati, lain ka si inganta ngataken bujur. Ma megati bas kegeluhen enda. Adi Medan nina, ya, kami merenda Pancur Batu sekolah, lit tukang susu. Ne, tukang susuah ndai kalak Menggali. E maka tandu kai nina, asal tukur susu Menggali nina. Ia labo kai pe je naruh-naruhken ngencang ia dat untung je. Sapi ngah ndai yang punya susu. Aturna ma susu sapi ningen. Bahan gelarna susu Menggali. Menggali ndai kai pe lo je bagianna. Megati pe kita bas kegeluhen e bagenda. Setelah Tuhan menolong kita, melepaskan kita, memberikan berkat di dalam semua pekerjaan kita, bahkan pertanian si lit i bas kita, lupa kita ngataken bujur man Tuhan. Banci jadi, kai jadi ulihndu ndai, banci ka jadi dibatandu. Malik kang jelma bage. Musil tutus denga ku gereja. Dung enca bayak sikap, lupa ku gereja. Musil, haleluya, na nusur. Enca bayak, hale lupa. Karah kuta ntah lit marenda bage. Langar buah rimona ndai, iye ipadit ku gereja bagena pe virtual ia suruh si rajinna. Enca erbuah, enca nulak, enggo melala senna. Hari Minggu pe lanai ku gereja. Enggo dalan-dalan, masa gundari, melala perpulungen e sang ibadah pe dalan-dalan. Dung e, dalan-dalan ia, ridi-ridi ia ku Raja Berneh. Maka sanga ridi ndai hari Minggu, janah erdalan ndai, ia, pindona kerupuk man ndeharana, beru Ginting. Sebab si sukses e kalak Tarigan, Tarigan sajalah si ban ma bage. Adi kuban kari Perangin-angin merawa kari Ketua Runggun. Ma bage. Maka berhasil ia, sukses ia janah dalan ndai pe cipan, dawar ku parik mobilna ndai. Masalahna la lit kalak si nampatisa, ise pe la nampatisa. Engkai? Sebab lit kebiasaan nuriken keberhasilen e janari rehna. Labo tulisna ayat Alkitab, tapi tulisna arah pudi Tarigan si la man sampaten. Ne. Maka ban hasilna ndai akapna perban gegehna kerina, ia jadi sombong, maka kai? La ningetna ngataken bujur. Ih, kudas kair-kair mobilna ndai, ia pe kudas kair-kairna ndai. "Tolong, tolong," nina nen kalak. Mentas saja kalak e. Jadi, bagem perpulungen, ketika Anda sukses, ketika Anda berhasil, ketika bibit yang Anda buat itu dilipatgandakan oleh Tuhan, jangan lupa bahwa Tuhan itu yang memberi dan membuat itu semua berhasil. Dung e si peduaken, nina jenda ndai e si menarik, "Ku ja pe reh Tuhan, i je lit kegeluhen." Masa pandemi enda kam si berhasil ipake Tuhan guna menciptakan kehidupan itu. Ola kari akapndu bibit si suanndu ndai berhasil kam manganisa sekalak. Itu maka diduplikatkan Tuhan, 1 jadi 30, 30 jadi 60, 60 jadi 100. Labo guna dirinta saja bibit si suan ndai. Tapi bibit si suan ndai guna dirinta deba, guna kalak si deban deba, adi nuan page isikapken ka guna bibit nuan ku lebe ka. Ma bage ia. Biasa bage di kalak nuan-nuan. Labo kerina man banta, e maka mari masa pandemi enda, man temanta si la berhasil ndai, mari. Karena ketika Tuhan hadir di mana pun dia, kehidupan itu nyata kembali. E maka gereja enda, ketika lit piga-piga kita paksa gundari ngalami masa sulit, mari hadir kita i tengah-tengahna, la hanya gereja, tapi kalak si deban. Ola kita sibuk menggemukkan diri. Nina istilahna bahasa teologia, ibaca kami, lit buku enda sada nina, gereja kadang sibuk menggemukkan diri. Kai e, sibuk dengan dirinya dan sibuk mengurusi dirinya, tidak peduli dengan orang lain. E maka adi enggo mbursa, enggo payah. Gundari pe banci kita mbursa, mbuesa ndekahsa rumah, ntabehsa siakap man rusur. E maka adi enggo mbursa enda pe labo sehat. E maka perlu ikertangi. Bage kita pe gelah ola mbursa man, bagiken deba hasil rejekinta man kalak si deban. Adi je sada babi keri bandu telu kalak, sakit naring kam. Je kap mama perbabi panggang. Danci sungkun. Sada babi telu kalak mak gua nge mulihna. Danci ndai mulih pinter denga perdalanna. Enggo danci ndai reh pinter denga perdalanna, mulih enggo man babana mbulan. Sebab enggo besursa, naik tensi, naik kolesterol. E si jadi, e maka penduplikatan yang diberikan oleh Tuhan bukan buat kita sendiri. Bagikanlah berkat-berkat itu. Adi sanga ntabeh denga, sanga sikap denga kam membagikan berkat, itu biasa. Ma biasa nge. Tapi hari ini kita disuruh, ketika kita bersama-sama menghadapi pandemi, bersama-sama menghadapi kesulitan, kita disuruh berbagi berkat. Itulah wujud percaya orang dari orang yang percaya. Jadi harus, kuakap tah enggo perseribu kaliken begindu enda. Cuman adi enda kin perseribuken, lakokenlah. Ula kari timai perseribu sadaken. Bage maksudku. Enda ya. Dunge terdauhen. Kai ikataken arah renungen enda? Enda pe ngajari kita si tuhuna. Terdauhen njagai kai si enggo ibereken Dibata alu mehuli. Ya, sebab enggo lit siklus. Siklus si ibereken Dibata e, gelah ola ka kari sambar sibahan. Sebab adi sambar sibahan, sambar ka sibahan cara nyelesekenca, e maka ribut. Adi bas kita siklus e siganggu, hutan itu tak boleh diganggu. Dia penyedia air. E maka di udan wari dataran tinggi daerah Tangerang sekitarna, Cengkareng, bage pe Tanjung Priuk, Bogor, tampungna udan. Je lego, salurkenna lau. La banci siganggu e, adi siganggu, e maka si nuan-nuan pe terganggu, e maka kelaparan si terjadi. E maka kemarau berkepanjangan. Tiga Binanga pernah kemarau berkepanjangan. Ma bage, Bayak? Ya. E maka kai sempat kalak erbahan isu si la mehuli. Kai, ban me gendang pendilo wari udan. Ban la reh udan ndai, dung e kai, bas kita kalak Karo, perlandek si erturangku. Sempat enggo bage jadi. Jadi, karena kita mengganggu, siklus terganggu, siban ka penyelesaianna la mejile, e maka ndabuh kita kerina ku bas dosa. E maka labo kemakmuren si reh. E maka mari, saat ini juga tugas kita menjaga keberlangsungan alam enda. Gelah seh paksana nuan, banci kita nuan, seh paksana kita rani, banci kita rani, banci nikmati. Nuan tendu la lit lau, labo banci nuan. Tapi Tuhan sebenarnya sudah mengatur cuaca di daerah negaranta. Dung e totoken ka bibit, bage pe tingkatken kemampuanta bertani. E kap kami. Enda bibit si ibereken gundari enggo me kap kami adi nuan-nuan kita bibit yang luar biasa. E maka di bas kantor kita kai bibit e SDM-ta. E ma bage, SDM. Itu SDM kita. Zaman gundari, la mungkin kita la meningkatkan kemampuan. Bibit atau SDM yang pada kita itu harus kita tingkatkan. Masa pandemi enda, uga si idah gereja kita mengubah cara kita beribadah. Karena itu ada bibit, bibit kai, pengetahuan dan teknologi. E maka labo kate kami ngatakenca la penting teknologi. Mari ka enda silakoken. Dung e, tetaplah tabur bibit itu. Ola timai waktu sikap. Ya, aminna pe paksa gundari la berhasil usaha si lakokenndu, tapi kita yakin dan percaya bahwa tiba saatnya berkat Tuhan itu juga akan tiba pada kita saat ini. Man kam kerina kekelengen kami si gundari, si mungkin sulit i bas pendahin, tetaplah cari pekerjaan, tetaplah berusaha untuk bekerja, tetap berusaha untuk menabur bibit. Kita yakin yang sulit itu bisa Tuhan ubahkan jadi berhasil. Bagaimana Tuhan bekerja buat bangsa Israel? Mengubah tanah yang kering, mengubah yang tanah tidak ada kehidupan menjadi tanah yang mehumur. Dari situ terjadi proses pelipatgandaan. E maka mari, kai pe usaha si lakokenndu, tetaplah dalanken, ras totoken, tutus ate. Sebagai penutup khotbah enda, lit sada kisah bagenda. Lit sekalak perbapan ngadir dahin, ia penjaga sekolah. Perbahan pandemi, kerina berubah dari manual ke digital. Ia la tehsa nulis ras baca, e maka ngadi erdahin, ipengadi, bereken pesangon, anakna lit denga kuliah. Tapi situasi e la erbanca ia frustasi. Banna kedena kitik-kitik, ibukana, labo melala lebe isina. Lit deba isap telu bungkus, lit ka deba mungkin deba beras 5 kilo, minak goreng 2 kilo. Bagem, labo terbanca melala sebab pesangonna pe kitik. Tapi usaha itu berkembang jadi usaha yang luar biasa karena Tuhan berkati. E maka berkat ia ku bank, selama enda anakna nabungken senna. E maka kai? Sekalenda ia nabungkenca. Dahina perbank, uga ban, soal la pernah la teksa. E maka nina, "Tulis di sini, Pak," nina. Reh nina, "Saya tidak bisa tulis, saya tidak bisa baca. Tapi harga duit saya tahu," nina. "Tolonglah tuliskan," nina. Reh petugas bank ndai nina, katakenna bage, "Bapak hebat sekali. Tidak bisa tulis, tidak bisa baca, bisa punya duit sebesar ini." E maka nina njawabsa kai, "Karena saya tidak bisa baca tulislah, maka duit saya banyak. Karena kalau saya bisa baca tulis, saya masih jadi pesuruh sekolah." E ma bage dage. Sebab adi teksa komputer, tetap denga ia pengurus sekolah, penjaga sekolah, buka pintu, buka pintu, gajina enggo tentu. Labo banci gajina rempet datca 100 juta. Berubah ia jadi pengusaha kecil. Tuhan berkati, sengget kalak ndai, sebab enggo melala senna. Ate kami ngatakenca, labo ka kita ngadi kari baca tulis. Oh, lo keri nina pandeta ndai, la pe nulis, la pe kari bancing bayak nindu. Labo, labo bage. Pesannya bahwa kita itu harus tetap bekerja, tetap harus bisa kita lakukan apa yang kita lakukan, sisanya biarkan Tuhan turun tangan. Amin. Jadi bagem kap kami, bas situasi pandemi enda pe, mari tetap sisikapken bibitta, sisikapken inganta nuan-nuan, kelengi pendahinta, ola cedai pendahin e, kelengi doni enda. E maka kai, Dibata tibakan saatnya menurunkan hujan. Hujan e labo hanya lau. Adi bas sinuan-sinuan, bas erjuma, hujan. Bas kita erdahin kantor, hujan berkat. Dahiken nge enda maka banci. E maka, selamat notoken benih, selamat ngerdangkenca, selamat ngusahaisa, selamat pebelin-belinca. Tiba saatnya Anda berhasil, ingat Tuhan yang memberikan, dan pakai itu sesuai dengan kehendak Tuhan. Dibata si masu-masu katana, amin. Ras kita ertoto. Toto kita. Bagem Tuhan, enggo ialoken kami katandu i bas wari enda, i bas minggu merdang enda. Iajarindu kami tole uga nandai Kam, Dibata kami si tetap setia memelihara kami. Terlebih i bas kerina pergumulen kami, secara khusus man bangsa Israel si pada masa e erdahin nuan-nuan, lau sangat ibutuhkenna. Tanehna labo taneh mehumur, tapi kuasandu ngasup mengobah taneh e jadi taneh mehumur, ras bibit si isuan pe jadi sinuan si mehuli, ras buahna pe berlipat ganda. Bagem keleng atendu penemanindu, Tuhan. Pemeliharaanndu nandangi kegeluhen kami. Seh paksa gundari pe, Bapa, hal enda jadi i bas doni enda. Bage pe, la hanya bas doni si kami nuan-nuan, tapi arah usaha-usaha si bahan kami pe, tetap Kam si masu-masusa. E maka kataken kami bujur i bas kerina keleng atendu, ras ajarindu kami makeken kerina berkat-berkat si iberekenndu e, gelah terpuji gelarndu, ras kalak si deban pe ngasup ngaloken kai si iberekenndu e man kami. Bage pe Tuhan, ajarindu kami masa-masa pandemi enda, gelah tetap ngasup nuanken benih, ngasup nuanken keleng ate, gelah seh kari paksana iperani kami enda, banci igunaken kami ras-ras guna kegeluhen kami. Bapa, kami enggo ngadi ngerana, erbahan perpulungenndu ngelakoken katandu labo kami ngasup, tapi kuasa KesahNdu si Badia si masu-masu perpulungenndu ras si mpengasupsa ndalankenca. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Asa bancina, mari ras kita tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras melaskenca, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, banci kam kundul. Gundari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen ibuat i bas Kolose 3 ayat 17, bagenda nina Kata Tuhan, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur pe man Dibata Bapa arah Ia." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 443, bait si pemena. IberekenNdu ka pen umur si gedang, penampat man bangku labo kap kurang. Tiap-tiap wari berekenNdu gegeh, bas ngaturken jabu berekenNdu pemeteh. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus puji haleluya. IberekenNdu ka pen umur si gedang, penampat man bangku labo kap kurang. Tiap-tiap wari berekenNdu gegeh, bas ngaturken jabu berekenNdu pemeteh. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus puji haleluya. Mari ras kita ertoto i bas pertoton, persembahen, ras doa syafaatта. Ertoto kita. Ise kin kami enda, o Tuhan, maka lit i bas kami anak-anakNdu gegeh, bage pe kengasupen lako mbere man baNdu. Tuhu-tuhu iangkai kami, Tuhan, Kam kap si masu-masu kerina benih si enggo isuanken kami. Ras arah benih enda enggo iberekenNdu pasu-pasu man kami. E maka tandar mengkah ras meriah ukur kami, pribadi bage pe jabu kami. I bas ibadah kami enda enggo kami pepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. AjariNdu gerejaNdu makeken persembahen enda bagi sentudu bagi peratenNdu, Tuhan, ras bage pe si tading bas kami anak-anakNdu sekalak-sekalak. AjariNdu kami ngelolasa, gelah arah kerina si lit bas kami pe banci ipakeken kami i bas masa kegeluhen kami, terlebih masa pandemi enda, ras arah e pe tole ngasup kami nehken kekelengen nandangi sapih-sapih kami. Bapa si melias, i bas paksa enda pe ipenangkih kami doa syafaat kami, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab kerina ibadah si ilakoken i tengah gerejaNdu, baik i tengah runggunNdu Cengkareng enda, bage pe runggun Tugu ras Tanjung Priuk, selama sada minggu enda enggo erdalan alu mehuli. Si enda labo bekas gegeh kami, labo bekas kebeluhen ras kepentaren si lit i bas kami, tapi bekas Kam si masu-masusa, Tuhan. E maka i bas ibadah kami minggu si reh pe, baik i bas PJJ, PA kerina kategorial, mari pasu-pasundu. Mungkin kami tetap masih melakukan secara Zoom. Pasu-pasundu kemahenndu Tuhan, si ertugas, peseh katandu rikut kerina persikapenna, pasu-pasundu tuan rumah, bage pe iahkenndu kerina ngawan perpulungenndu. Mari tuktukndu pusuhna, gelah banci kami nterem pulung, la siat Zoom e Tuhan. Sebab enda masana kami beribadah dengan secara virtual. Ibadah e enggo itaruhken ku rumah, lanai kami muit, lanai kami reh ku rumah kekelengen kami. Tapi cukup kundul kami, ersikap kami, ras lit alat-alat si ipakeken kami guna si e. E maka iahkenndu gelah banci kami pulung kerina. Totoken kami pe kerina alat-alat si ipake kami. Kam masu-masusa Tuhan, baik handphone, laptop, jaringen, bage pe sumber daya listrik, enda pe pasu-pasundu. Bapa si melias, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna piga-piga kekelengen kami, si paksana lit i bas dalam kondisi sakit i tengah runggun kami Cengkareng enda Tuhan. Totoken kami kekelengen kami Ronald Surbakti, enda paksana irawat i Rumah Sakit Omni Pekayon, ruangen Yasmin. Totoken kami kekelengen kami Kristianto Ginting, sektor Epesus, irawat i Rumah Sakit Citra. Totoken kami Bapa Elmo Sembiring, irawat i Rumah Sakit Tangerang. Totoken kami Nande Erna Keloko ras Karo Grace, sektor Kolose, irawat, ntah pe paksana isoman i rumah. Totoken kami Aninda Beru Sembiring, anak pertua milikta Jaya Sembiring, sektor Kolose, irawat, enda perban isoman i rumah. Bage pe kekelengen kami, kemahenndu Tuhan, Diaken Erniwati Beru Ginting, enda pe paksana ndalani proses perawaten. I bas gelar Tuhan Yesus pindo kami, Bapa, erbage-bage sakit pinakit kerina kekelengen kami enda, bahkan seh ku bas terpapar virus COVID-19. Mari Tuhan, keleng atendu si erdahin, ieteh kami kuasandu luar biasa. Bas Kam kai pe la lit si metahat, e maka pasu-pasundu tambar si ipanna, pasu-pasundu asupen gizi si konsumsina, bage pe pegegehi fisik kinitekenna, bage pe imun tubuhna Tuhan. Sebab enda senjata si iberekenndu. I bas kami itepandu i bertin nande kami, enggo itamandu imun tubuh enda. Ras enda Kam si nciptakenca. E maka i bas kerina erbage pinakit enda sangat dibutuhkan untuk menguatkan tubuh kami. La hanya COVID-19. E maka pasu-pasundu Tuhan, gelah banci imun tubuh enda megegeh, bage pe kinitekenna megegeh. Man kerina keluarga si ikut nehken kekelengen ngerawat ras njagaisa Kam masu-masusa. Bage pe totoken kami, e me kerna nehken kata pengapul si ibahan i bas wari pepagi Tuhan, jam 19 WIB, via Zoom nandangi dua keluarga kekelengen kami, keluarga Jeffrey Finem, bage pe keluarga Kitaras megiken Guru Singa. Mari Bapa, Kam si ngapuli keluarga enda, i ja i bas penadingken kerina kekelengen atau mungkin orang tua. E maka Kam dage si mbereken pengangkan pengertin arah kejadin enda, pegegehindu perkinitekenna. I bas ngapuli runggun enda pe, pasu-pasundu kemahenndu si peseh katandu, iahkenndu kerina perpulungen, gelah banci ras-ras kami ningetken mpegegehi kekelengen kami enda erpalasken katandu. Endesken kami enda ku bas tanNdu Tuhan. Bage pe totoken kami kerna kerina kekelengenndu Tuhan, si berulang tahun i tengah runggun kami Cengkareng enda, baik Cengkareng, Tugu, bage pe mungkin Tanjung Priuk, baik ulang tahun perjabun, bage pe ulang tahun pertambahan umur. Pasu-pasundu kerina, bahan kerina meriah ukurna i bas si e, ras ajarindu ia tetap i bas keriahen ukur e tetap ngataken bujur man bandu, sebab kerina enda jadi bekas Kam si erbanca Tuhan. Endesken kami kerina enda ku bas tanNdu. Bage pe Bapa, i bas paksa enda ertoto kami kerna kerina kekelengen kami, ngawan ni perpulungenndu si lit i bas runggun Tugu bage pe runggun Tanjung Priuk, si paksana gundari ndalani proses isoman atau pe mungkin i bas paksa ndalani perawaten i rumah sakit, perban kerina kekelengen kami enda terpapar COVID-19. La belasken kami gelarna sada-sada, Tuhan. Ipindo kami bas gelar Tuhan Yesus, Kam si ngelawat ia, mpegegehi kinitekenna, ngajari ia ertoto, tetap mindo kesehaten si rehna i bas Kam nari. Bage pe mpegegehi imun tubuhna, Tuhan. Pasu-pasundu asupen gizi ras tambar si peseh. Terlebih i bas ia masa proses perawaten, i ja ia gia irawat, tah isoman i rumah. Selama 2 minggu mungkin, Tuhan, ajarindu makeken waktu enda alu mehuli, guna berpikir positif ras lebih mendekatkan diri man bandu, Tuhan. Tek kami, rikutken perdalanen waktu, kerina kekelengenndu enda banci sehat mejuah-juah. Endesken kami enda kerina ku bas tanNdu, Tuhan. Bagem Bapa, i bas paksa enda pe totoken kami kerna keberadaan situasi kondisi bangsa ras negara kami, si paksa gundari, Tuhan, idah kami hampir kerina wilayah, secara khusus Jabotabek hampir merah kerna perkembangan virus COVID-19. Rikut ku daerah, luar biasa lonjakenna, Tuhan. E maka sampati kami, Tuhan, sampati pemerintahan kami, terlebih bas program pemulihen, gelah banci kerina si sakit tertangani alu mehuli. Bage pe i bas proses vaksin, gelah banci tetap ilakoken. Bage pe i bas pemulihen ekonomi, gelah kerina kebutuhen kami banci tercukupi. Tek kami, Tuhan, kuasa ras keleng ateNdu tetap nemani kami. Bage pe kami, rakyat si rulo, secara khusus kami kerina anak-anakNdu, si ngaku anak-anakNdu secara kiniteken, ajari kami gelah patuh, taat, nandangi protokol kesehatan enda, i bas kai pe kegiatan kami, baik i bas kami pulung, i bas ibadah, baik i bas kami erkerja-kerja, baik kami i bas ngelakoken penghiburen ntah berduka cita, ajarindu kami tetap patuh kerina, Tuhan. Gelah e sada bagin cara kami guna banci memutus rantai perkembangan COVID-19 enda. Endesken kami si enda kerina ku bas tanNdu, Tuhan. Bage pe i bas paksa enda totoken kami, kerina kami si terlibat i bas ibadah enda, kerina kami petugas, serayanNdu kami kerina, song leader, pemusik, tim IT, mari tetap Kam si masu-masu kesehatan kami. Tetap Kam si ngajari kami, gelah banci ibadah kami tetap berlangsung, Tuhan, amin masa pandemi enda. Sebab enda salah sada tantangen i bas kami, guna tetap nehken kekelengen, nehken Berita Si Meriah, nehken pelayanen man perpulungenNdu i bas erbage-bage situasi kecibalna. E maka tetap berekenNdu kesehaten man kami, gelah alu bage tetap banci berlangsung ibadah kami alu mehuli. Bagem Bapa, dung kari ibadah enda sirang mulih ka kami, iterusi kami kegeluhen kami, keleng ateNdu tetap si nemani ras masu-masu kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngendesken persembahen kami. Amin. Asa bancina, mari ras kita tedis kerina. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata, si ogeken secara responsoria. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak? Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami guna nampati teman rikutken kecibal geluhna, segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta, mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 305, bait si pemena ras si peduaken. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me. Mari ras-ras kita ertoto, sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras melaskenca. O gelarNdu. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si begindu. I bas wari enda, jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Ras guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, subuk si tading i bas GBKP Cengkareng, bage pe Tugu ras Tanjung Priuk, kebaktinta secara live streaming enggo terlaksana alu mehuli. Janah Kata Dibata pe enggo seh man banta, si isehken kemahen Tuhan, Pendeta Luther Tarigan. Guna si e mari dage sirenungken kentisik Kata Dibata si enggo seh man banta. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng gedung, jemaat banci kam kundul. Gundari sidengkehken piga-piga informasi tambahan sisehken BP Runggun, waktu ras kesempaten ibereken kami. Sikataken bujur man Dibata, ibadah live streamingta minggu enda enggo erdalan alu mehuli. Ikataken kami bujur man bandu jemaat GBKP Cengkareng, jemaat GBKP Tugu, jemaat GBKP Tanjung Priuk, i ja enggo setia i bas ngikuti ibadah minggunta i bas wari enda. Bage pe ikataken kami bujur man bandu kemahen Tuhan, pendeta kami, Pendeta Luther Tarigan, i ja enggo melayani i bas wari enda. Dibata masu-masu pelayanenndu bage pe kegeluhen sada jabu. Bage pe ikataken kami bujur man bandu, pertua diaken sektor Pilipi, tim multimedia, singer, organis, mari tetap kita setia i bas pelayanenta. Dibata si masu-masu kita kerina. Kembali ipebetehken kami, i ja i bas Minggu tanggal 4 Juli 2021, kita tetap melaksanakan ibadah live streaming si melayani kari kemahen Tuhan Pendeta Immanuel Keliat, bage pe pertua diaken sektor Epesus. Perpulungen kekelengen Tuhan, pandemi lenga dung, jadi mari sidahiken dahinta, tek kita Dibata si ngarak-ngarak kita i bas pendahinta kerina, janah mari kita tetap mengikuti protokol kesehatan, alu bage kita tetap sehat ras mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata. Janah ning kami, syalom man banta kerina jemaat perpulungen kekelengen Tuhan. Hanya anugerah semata. Aku dipakai oleh-Nya. Sungguh amat istimewa menjadi pekerja Kristus yang mulia. Telah lama kucari-cari langkah hidup yang lebih pasti, hidup penuh kemenangan setiap hari. Suatu saat Yesus panggilku tuk jadi pekerja, melayani, jadi saksi bagi Dia. Bukan sembarang pekerja. Yesusku luar biasa. Dia Raja segala raja. Memanggilku menuai ladangnya. Hanya anugerah semata. Aku dipakai oleh-Nya. Sungguh amat istimewa menjadi pekerja Kristus yang mulia. Telah lama kucari-cari langkah hidup yang lebih pasti, hidup penuh kemenangan setiap hari. Suatu saat Yesus panggilku tuk jadi pekerja, melayani, jadi saksi bagi Dia. Bukan sembarang pekerja. Yesusku luar biasa. Dia Raja segala raja. Memanggilku menuai ladangnya. Hanya anugerah semata. Aku dipakai oleh-Nya. Sungguh amat istimewa menjadi pekerja Kristus yang mulia. Bukan sembarang pekerja. Yesusku luar biasa. Dia Raja segala raja. Memanggilku menuai ladangnya. Hanya anugerah semata. Aku dipakai oleh-Nya. Sungguh amat istimewa menjadi pekerja Kristus yang mulia. Sungguh amat istimewa menjadi pekerja Kristus yang mulia. Mejuah-juah.